มาวันนี้นะครับมาพบกับ God of War Ragnarok นะครับผมจากคราวที่แล้วเราตามลูกชายเรามานะครับผมเขาบอกว่าจะให้เราดูอะไรโอเคติดต้นไม้นี่ซะนั้นนะครับแล้วเราก็มาใช้อันนี้ดันรอบหนึ่งได้ลูกใจเย็นลูกวิ่งรอพ่อด้วยลูกYou watching? Well, that's new. Come on. Atreus, เดี๋ยวก่อนลูก Yeah, I don't think he's waiting. What is this, lad? Where are we? Somewhere only giants were meant to see. These shrines tell their stories to the world. But it turns out the real stories, the secret stories, those they kept here, inside. You remember the story of Skull and Hati, the wolf giants? Odin captured them because he thinks it'll help him control when Ragnarok starts. I remember. But that's not the whole story. See, this shows the giants setting Skull and Hati free. They're free. Is this the past or the future? Depends when you're looking at it. Spoken like a giant. See? The wolves are safe. Somewhere in Vanaheim. Not the first place Odin would look, I suppose. There they are, chasing the sun and moon. Old habits. Until, look, the moon gets stolen. Somehow. Atreus. See? Hati's got nothing to chase. And they say celestial theft is a victimless crime. Not totally sure who this is, but someone comes along and rescues the moon. And then, the moon blocks out the sun. A total eclipse. I haven't seen one of those in 100 winters. But then they chase an arrow, and things go back to normal. What does any of this have to do with... We're coming to that. Look, here's Ragnarok. Do you see who's leading the armies against Odin? That's Tyr. If he's gonna be around at Ragnarok, that means he's gotta be alive. Right? Mimir, can this be? Odin told me he killed Tyr, and he trusted me at the time, or so I thought. What if he didn't kill him? What if he's just had him locked up somewhere all this time? We are back to ifs. Enough. Wait, We are going home. wait! I have one more thing to show you. It's just out here. What is this? Everything I found. Well, almost everything. That's giant craftsmanship. You've been to Jotunheim again? No, I found it in one of the other shrines. Oh, that's right. How many have you visited? Well, all of them? All the ones I could still get to in Midgard anyway. I don't know what it is, but it's important. Just like all this. When I was inside one of the ลูก shrines, มันก็เหมือนซนเหมือนกัน I นะ saw an แม่ง image ไป of ท่านบู Tyr ชา in ทุกที่ prison, เลยใน but I มิด couldn't กะ tell where.
There are hints inside the other shrines. He mentioned black smoke and the bleeding earth. But we could never figure out exactly. We. Yeah, Sindri's been helping me. Look, I talked him into it. It wasn't his idea. I just needed someone to watch my back. Black smoke. หมอกควันสีด Bleeding earth. Could the prison be in Muspelheim? Unlikely. Odin's got no presence to speak of in the primordial realms. But the bleeding earth? Sounds like a mine, aye. The realm of the dwarves, perhaps. Svartalfheim, that's a good bet. Their mines did belch black smoke, and Odin's had his thumb on the dwarves for a very long time. That's it then. Tears in Svartalfheim somewhere, imprisoned in a mine. So, what now? Home. ำกลับบ้านไอ้เหี้ยพ่อบอกกลับบ้านเดียวกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเขาว่ากันโอเคครับ This way. เควสต่อไปก็คือการ Even if ก we ลับ consider บ้านนะ looking for Tyr, how do you have us getting to Svartalfheim? You know Odin's had all travel between realms locked up tight. Sindri said he had an idea or two about that. Sindri is full of ideas. Huh. Ground looks kind of cracked there. Remember when we fought our first troll out this way? I remember you lost control. We must tread carefully, brother. Danger is close. You okay fighting without a shield? It is not my first time. เก็บเลือดก่อนจ้า Brother, there's no blocking without your shield. เพราะเราจะตั้งขวานะผมเดี๋ยวก่อนนะอุ้ย Come on, หลบไม่ Gregor. ทัน Off your back. ตายเลยครับตายแล้วก็เป็นเกมที่เล่นยากเหมือนกันเนี่ยเอาใหม่ไปลูกเราเริ่มใหม่กันเถอะอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม Behind you, brother. 'What's your sight?อึดหลบครับจบไปครับเคลียร์
Phew! Almost home. Brother, a word. Don't hold the lad's curiosity against him. It goes with being young. In my youth, we learned obedience. And is that what you wish for him? Brother, he's going to walk his own path. If you don't want him walking away from you, then smarten up and walk with him a while. If we could find a way to open rum travel to Svartalfheim, I bet there'd be all sorts of useful equipment แป๊ for บนึง us. ลูกกดของ We will go. Really? But if we do not find Tyr, you will abandon your search. For good. All right. You won't be sorry. Kratos! Over here! Sentry! As I live and breathe, is that Atreus? It's been so long! How you've grown! Oh, yeah. Well, if you'll follow me, Brock mentioned you needed somewhere safe to spend the night, and I believe your favorite dwarves can help you out with that. We're still your favorite dwarves, right? โล่อ You're ยู่ไหน still วะ the only dwarves we know. I'll take it. กดล็อกอยู่นะ After you, my friends. ประตูวาร์ปนะผม Where are we เอ่ going? อตอนนี้ The เควส cleanest ครับ cabin เส้น in ทาง all เอา the ตัวรอ Nine ด Realms, นะครับของ and ไอ้ I'd ซอ prefer ฟต์ it to อะไร stay เนี่ย that way. เสร็จแล้วนะครับผม Not looking at anyone in particular. Kratos. After that Thor incident, we thought we should make up some rooms till you can figure out your next moves. Nearly there. เอ้า As you can see, we've settled here in the realm between realms. It's nothing much, but it's safe from Fimbulwinter, safe from Odin's eyes. And you really can't beat the บ้าน view ของ if you're ซิน into ดรีนะผม shimmering gray voids. บ้าน That's สวยจังเล amazing, ย Sin. ตรงนี้ก็เดี๋ยวขอดูนิดนึงลูนยังไม่พบนะครับยังไม่มีอะไร We have a plan to talk to you about, actually. Intriguing. Come in. Come in. Now, if you would just wipe your feet very thoroughly, I'll wait. You're not gonna wipe your feet, are you? Okay then. Your bedrooms are there. The kitchen is just over there. Anybody need a snack? Kratos? Snack? I do not need a snack. What we need is your help getting to Svartalfheim so we can try and rescue Tyr. To Tyr. Alive? I mean, that's... What? It's เสีย okay. โพสต์แม่ง I told จะ him ฆ่า everything. อย่างเดียวเลยโคตรโหด Everything? You aided my son in disobeying me. No, I kept an eye on him. On your behalf. Nothing risky. Everything very safe. Somebody else speak. What's important right now is that we try and open up travel between realms again. You said you know a way? Yes, I do. It's just a lot of mud. Then why haven't you opened the way already, man? Well, to be frank, there was something we needed your help with. Oh! The Holder brothers finally require the services of the smartest man alive. That's it precisely. เฮ้ย Not so fast. How'd that get in here? When the hell is he anyway? That is my son. Well, what in all yarns me that happened to him? He's too damn tall now. And he looks like that. I blame you. Now, come on then. Let's get him something that fits at least. He's just getting older, you dark prat. Didn't you ever have an awkward phase in your youth? Hey, I suppose what's done is done.
But you'll be putting your foot down from now on if you know what's good. Oh, he's trying. Believe me. All right, let's gear you fuckers up before you go off gallivanting. ตรงนี้น่าจะ Begin with มี this. การปรับอุปกรณ์นะครับการสร้างของครับของอัปเกรดของแน่ Busted เลย up good. หรือว่ามีอาวุธใหม่ๆ Wouldn't you rather I just whip you up a new one? ได้โล่แล้วเพราะเราไม่มีโล่นะเมื่อกี้ Important to me. Well, I'll see what I can do. In the meanwhile, how about I fix you up with something to get you by? เขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ร้านค้าของพี่น้องรูดานะครับผมคราฟแล้วก็อัปเกรดเกราะนะครับผมอุปกรณ์ติดตั้งอาวุธแล้วก็ไอเทมต่างๆโดยใช้ทรัพยากรที่เก็บมานะครับผมดูบริการร้านต่างๆได้โดยใช้แถบด้านล่างนะเนี่ยที่มันขึ้นอยู่นะครับตอนนี้เขาบอกว่าบล็อกมีวัตถุเพียงพอที่จะสร้างโล่ใหม่นะครับผมก็กดลงนะครับเพื่อไปที่โล่นะครับผม I only got material Pero yung low to lang make niya. one of these in the here and now. You bring Yeah, me like a more half guy, like resources, low we'll campaign. see what we can do. ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นโล่แบบเหมือนโล่ที่เอาไว้ปัดป้องนะครับผมแล้วก็ได้ผลมากด้วยและนี่ก็คือการดูดซับการโจมตีนะครับแล้วก็โต้ตอบกลับน่าสนใจนะอันนี้พวกนักบูนะผมเอากำแพงหินด้วยกดไปเรียนนะครับครับเรียบร้อยได้มาแล้วโล่ทำขึ้นหลังจากยักษ์ริมทัวร์แล้วผมสร้างกำแพงเอสการ์สำเร็จนะครับผมเอาไว้สำหรับการปกป้องอาณาจักรต่างๆติดตั้งเลยครับผมนี่ติดตั้งโล่แล้วนะครับผมความสามารถในการบล็อกของเคโตกลับมาแล้วตอนนี้ได้เวลาหาเกาะใหม่ให้อาเคตัสบ้างนะครับผมอาเทรอัสกดกลับไปนะเขาบอกว่ากด L2 R2 นี่นะก็บล็อกก็จะครับเกราะแบบสั่งทำบางชุดให้เหมาะสมกับ RTS นะ If the kid's gonna insist on getting taller, best make a habit of swinging in for new duds. ก็ได้เสื้อคลุมใหม่นะผมติดตั้งไปเลยแล้วก็ท่อนล่างของเรานี้ขอดูหน่อยนะครับอันไหนเท่อันนี้ป้องกันอย่างเดียวเลยนะอันนี้เพื่อความแข็งแกร่งนะจะเอาที่มันบวกพลังโจมตีด้วยแล้วกันต่อแขนก็เช่นกันนะครับผมนี่ความแข็งแกร่งอย่างเดียวเลยอันนี้เพื่อป้องกันบ้างนะก็บ้างนะครับเหมือนจะคนละชุดกันนะครับแต่ว่ามิกกันไปแล้วกันเพิ่งเคยเล่นนะครับก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากโอเคทีนี้มาเรื่องของอาวุธนะนี่เราจะสามารถอัปเกรด Looks like ขวาน Thimble เราได้ Winter's นะ been ผมก็ hard คือ on ความแข็ that งแกร่งเนี่ย girl. เพิ่มขึ้นเป็น25เลยนะ Give her here. She's over. เลเวล2นะครับผม Rock. เกรดเรียบร้อยก็ของที่ Found ได้ some มาก็เสร็จแล้ว items you left behind. Tossed them in the เขาบอกว่า chest. เจ้าของบางอย่างที่เจ้า What would you เอาทิ้ง do ไว้ without นะครับผม me? โยนที่ในหีบ I'm gonna go look around. เขาบอก Check ว่า out ร้า my นค้า room. ที่มีหีบเต็มไป Tell ด้วยไอ Sindri เทม when you're ready. ที่สูญหายของคุณนะก็ประมาณนี้ I knew he'd left something behind. ก่อได้สร้างขึ้นด้วยความใส่ใจทุกที่อย่างสุดครับสำหรับผู้ที่ต้องการความพิเศษในชีวิตเปิดเกาะดูได้ครับผมนี่เมื่อฆ่าศัตรูนะครับในสถานะสปาร์ตั้งขั้นนะครับผมจะฟื้นฟูพลังของความบ้าคลั่งแล้วก็พลังชีวิตบางส่วนก็ต้องเอานี้แหละมันดูดีสุดแหละเกราะมือนะครับผมแล้วมึงให้กูคราฟทำไมวะเมื่อกี้โอ้สุดท้ายนะครับเปลืองของเลย
เป็นไรต่อสุดดาร์กเอลไปใส่ไปลูกมันไม่ได้มีอะไรนะตรงนี้เหมือนตามความ And สวย how's งามอย่าง life เดียว been treating everyone's favorite Azure Vulgarian? The fuck you call me? Exquisite. โอเคเราทำชุดเรียบร้อยแล้วพร้อมลุย Hey, come ตัว see. อะไรอยู่ข้างนอกวะ Finding everything all right, I hope? How do we unlock the realms? We'll just need something from back at the workshop. Follow me, and be sure to bring the head. So, เควสใหม่นะครับผม where ตาม exactly ซิ is นดี้ Tyr ไปที่ being ห้อง held? ทำงานนะครับผม He's imprisoned in a mine somewhere. มีความรู้ใหม่ด้วยตรงนี้เหมือนจะมีอะไรให้เราอัปเกรดนะไปดูกันอ๋อก็เพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปอีกนะเมื่อฆ่าศัตรูนะครับด้วยท่าปลุกเยือกแข็งนะครับก็คือกดR2ค้างไว้เนี่ยทำให้เกิดขึ้นกระแทกเยือกแข็งนะครับแล้วเพิ่มสถานการณ์ปลุกเยือกแข็งเข้าไปในความผิดก็ต้องตามนั้นแล้วครับผมดาบแห่งหายนะนะครับใส่ไป That's all we know so far. The realm is full of mines, you realize. You'll need help narrowing it down. Oh, you should talk to Derlin. Who's Darlin? He's a cousin of ours, sort of. Works for the city on safety issues. Should have access to all kinds of information on mines. And I know he's no friend of Odin. That's why your mother sought his help when she was trying to whip up a rebellion. Ready? A rebellion? Did you know about that? I did not. A rebel leader who knew Mom. เต้น Sounds like exactly what we need. I think you missed the ta-da. Well, never mind. I'll have this oiled up in no time. Meet you at the gateway outside. Rebel leader? หัวหน้ากลุ่ม Derlin? กบฏ If that ain't giving a hound a haircut. Huh? And you just remember things however they อ่ะ pop มา into ตรงนี้ your เรา Atreus. All right. ออกมาเลยดีกว่า See you out there, Sindri. You hear that? นี่อะไร We'll just need the Bifrost in the head. Brock, do the touching. Oh, this would be the part requiring my assistance then. You said it. This device here has been crafted to your measurements. It'll help you get a better look at the problem with those Bifrost eyes of yours. So, do I control this thing somehow then? Oh, no. This is just to hold you in place while we shine this light in your eyes. Oh, Cindy, you sodding bastard! Open now! I was really hoping not to use the eyelid clamps. Do it. Oh! That's it! Good. Now, release! Still unpleasant. That's our cue. Come on, hurry! I'm coming. Grassfalker's eggs, man. What was that for? You'll see soon enough. Need to adjust. There! That should do it. See? No permanent damage. I'll show you permanent damage, you wee fuck. Kratos, throw me at him. Horns first. Guess it takes a joke, you old goat. เขาบอกพาพี่เมย์กลับมาแล้วก็เดินทางไปที่สวาซัมไพร์นะครับผม The Bifrost is broken. Now that we've reconfigured these gateways to use Yggdrasil seeds, you won't need a travel table or a Bifrost lamp anymore. I also used it for light. Okay, good note. I'll figure something out, but first, come on, let me show you how it works. Okay,
aim your key at the rune for เขา Svartalfheim บอก on ว่า the right. มิดการ์ดนะครับอาณาจักรปิดอยู่นะครับประตูลึกลับครับเม็ดอาณาจักรเอชดาซิลเนี่ยปลดล็อกหนทางสู่ประตูลับใหม่ๆนะครับผมส่องแสงเขาเรียกว่าอะไร To get to any of those realms, you'll need a seed for them. อันนี้ก็จะมีแค่ That's Midgard in the middle. I know you're not going back there anytime soon. สวาทำพายนะครับผมอาณาจักรเปิดให้เดินทางแล้วกด F เพื่อเปิดแผนที่นะครับผมรวบรวมเมล็ดอิกดาซิลแล้วครับหนึ่งนะครับเพื่อที่ทำได้คือพาเมียกลับมาเดินทางไปที่สวาทำพายครับมาแล้วยังไงพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับผมแล้วก็มาทางนี้ This should take you to the wetlands outside Nidavellir City. Just make your way to the town man, square it's and ask Doraemon, for man. Derlin at the tavern. You sure they'll know him at the โดเรมอน tavern? Derlin's always been an inveterate inebriate. I suppose he might have completely changed, but สะ in พาน my บายฟอร์ตั้ experience... งแต่ประตูของ Did โด you เร want มอน to come แล้ว with us? Oh, I might drop in, but the wetlands are moist. แต่ว่าเทคโนโลยีโดเรมอนนี่มันสุด Hostile, slimy, foul-smelling creatures. But good luck. Thanks. Wait, what? I said good luck. มาภารกิจครับผมภารกิจเพื่อเทียร์นะครับ You เริ่ม feel แล้ว that? What's that, lad? Anything, everything. It's warm. เดี๋ยวเราเจอนกน้อยเลยฟางแม่งได้ไหมไม่ได้ We can probably use his boat if I can just get it free. เรือหรือ Careful, lad. ให้พ่อช่วยหนะลูก Ah! เฮ้ยร้อน Why are these things so fast? โอ้ยแม่งกัดแรงด้วย More wretches on your left. Behind you! Incoming! โตบ้าแล้วเหรียญไม่น่าจะหมดง่ายๆนะผมหาของอันนี้ you, watch out. ปึ๊บเดี๋ยว I see we're already off to a lively start. Atreus, you dropped your guard. I got the boat free though. We can head through these channels when you're ready. มาเราได้เรือแล้วนะผมเดินทางกันต่อเลยนะครับ I still can't believe Mom led a whole rebellion here against Odin and never talked about it. The fact that it didn't go well might have curved that notion. What your mother did before we met was her business. Did you ever ask? Eyes on the water. There are resources. If you never asked Mom about what she used to do, what did you talk about when you met? Like, did you just say, "Woman, guard the house. I will go to catch fish in the river," and then leave for 5 days? No. Your mother was far better at fishing than I. Did you see that over there? That wheel is blocking the channel. I imagine if you can turn it, we should be able to get through. So these are wetlands, huh? Pretty accurate. It is a bog. The smell is making my eyes burn. You know, it is a fair bit more potent than when I last visited, now that you mention it. Looks like the path continues on the other side of that geyser. If only we were in Midgard. That water'd be frozen in a second. Brother, you think freezing it would work? ก็เปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง
อย่างนี้เหรอTyr was a friend to the Giants. I wonder if he and Mom ever met. If he was a part of the rebellion here. It's certainly possible. The god of war often advocated for the giants, although I don't recall if he ever declared allegiance outright. Left foot, brother! ตัดแรงครับตัดแรงโอ้มันตัดแรงแล้ว Right, brother! โอเคครับAye, give him what for. อันนี้กดL1 นะครับเพื่อดูดซับการโจมตีออกแบบนี้ผมทำไปแล้วเมื่อกี้ไปลงมาเลยแล้วก็หวดครับผมปึ๊บBehind! เฮ้ยเสือตีไม่Last ต one. กน้ำแบบ Nista! Okay, there's got to be some way to turn the wheel up here. Give a man some warning if he's about to suddenly end up snout deep in cheek. The ground. Was that an earthquake? An occasional but not unheard of happenstance in Sparta. With all the mining here, the land's bound to be a wee bit bothered. Oh wow, nice job getting it to lower exactly where we need it. ทำไงต่อ I was thinking, because it's so warm, maybe it's not that the cold hasn't made it here yet, เปิด but ทางนั่นเองครับแล้วเราก็ maybe it's just different in เอา Spartafon. เรือ Aye, ไปลุย lad. Thimble winter doesn't strike all realms quite the same way. Weird that Thimble winter doesn't always make it winter. In Midgard it does, but as you can see, the effects here appear far more gaseous in nature. Observe the geysers. Observe the aforementioned aroma. These effects were present before in some form, but now there's new extremity to them. ตอนนี้เหมือนมีอะไรนะครับต้องให้ลูกชายเราเก็บนะเก็บลูกมาฝั่งนะครับแล้วก็เจอบัตรที่ต่างอยู่นี่ Watch your left! Left foot! Behind you, father! เราต้องระเบิดนะครับ
มาณนั้นครับร้อย Did they cap those geysers? I think we need to get that wheel moving, but the water doesn't reach. คือสถานการณ์นี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากเย็นอะไรThose things are everywhere. ต้องทำยังไงเปลี่ยนอาวุธไม่ถึงนะไม่ใช่นะครับผม Okay, we froze one of those geysers. Is there another one somewhere?ไปไงต่อครับเนี่ยเดี๋ยวนะมันให้กูไปทางนี้แล้วมันก็ให้กูมาทางนี้ทำอะไรวะที่อย่างวะทำมันนั้นเหรอHey, did that geyser up there just get stronger? When he froze the geyser, the pressure must have changed for the ones around it. อ๋อดูแล้วนี่อ่ะไม่ใช่ Maybe there's a vantage point. We can get a better look. Neat stuff. Maybe there's a vantage point. We can get a better look. ม
มันต้องปีนไปฝั่งโน้นน่ะปีนไงวะใครก็ได้บอกทีนะผมมันก็ไม่มีที่ให้ขึ้นแล้วลูกเอ้ยNista! โอ้โห Yes! The wheels moving and the gates coming down. That's dwarven ingenuity for you. Back to the boat. เราก็คว้างอยู่นะเมื่อกี้แต่ทำไมไม่ติด If the dwarves of this realm are anything like Rock and Sindri, it's hard to imagine them siding with Odin. Well, all too often people are blinded to all but their immediate self-interest. Odin offered them safety, and defying him can be quite dangerous. Maybe they just need a couple of gods to come along and take the fight to him. Atreus, that is not why we are here. I was only joking. War is not a joke, especially where gods are concerned. ไปไงขึ้นยาวได้ไหมเนี่ยเอาไงวะโอ้โหเราก็ใส่งกของไว้ดิเจอของแล้วนะแต่ว่าเก็บไม่ได้นะไม่รู้เก็บยังไง It seems, Atreus, you intend to recruit Tyr as an ally for war. I'm trying to keep our options open. Let's just keep moving. I'm glad we're out here, exploring a new realm. Maybe we could just try to enjoy the warmth? Looks like we gotta find a way to open that gate if we want to get to Nidavellir. No. Brother, look! That strange bugger popped back out of the ground again. Đây rồi. Cái pin là It's too fast. Then how shall we catch it? Flank it. Attack from behind. Good. Nista. Gotta get behind it. But how? Must be a better vantage point. Somewhere we can attack it without it seeing us. ใช่ลูกมึงพูดง่ายมากเลยนี่อ่ะ
You did it. Let's see what it drops. Father, up there. แบบนั้นก็แก้ปริศนาไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะเดินทางครับ Halfway there. There's gotta be another chain to lower the rest of the gate. มันคือฝั่งโน้นไงลูก Look, there's a chain we can pull up there. Brother, that groom's found a perch on high. อุ้ยอยู่ข้างบนเหมือนมึงลงมายิงมันลูกยิงมันหลบได้Think you can uncover that geyser from here? ได้ลูกให้กูทำอะไรปริศนาแบบนี้อีกแล้ว Oh, I think I get it. If you freeze the geyser, the pressure will turn the wheel. The block's coming down. แล้วให้กูทำอะไรกระโดดก็ไม่ได้นะครับทำอะไรก็ไม่ได้นะMisa.
ผมค่อนข้างงงกับการไขปริศนานี้ และลูกเรามันก็ไม่บอกด้วยเลยกัน Is there something else we can hit? There's still the other chain to pull, but how are we gonna get to it? Nista. I still don't see how we can get up to that chain. Nista. I still don't see how we can get up to that chain. Still don't see how we can get up to that chain. Maybe you could try hitting the rope holding the block. Maybe you could try hitting the rope holding the block. Yeah. แล้วจะตัดยังไงวะ Nista! ไม่ได้อะคือถ้าตัดแท่นเชือกโลหะตัวนี้ให้มันลงมาใช่ มันต้องลงมาปิดตรงนี้แต่มันก็เป็น Maybe you การ could ที่ try hitting the rope holding the block.รู้แล้วไอ้ที่แต่มันต้องเร็วมากเลยครับ Maybe you could try hitting the rope holding the block. Nice one. Maybe you could try hitting the rope holding the block.แรงขึ้นเน่าแล้ว Maybe you could try hitting the rope holding the block.
That's one of Cavassier's poems. Very highbrow. You should collect any others you find. Lad, if I may, what exactly are you hoping to learn from Tia? Well, like I said, I was hoping he could tell me something about Loki. I'd also like to hear some of his stories. Traveling to other lands, giant stuff, and maybe about what it was like to fight back in the day. Just for the history, obviously. History. Let's hope Tia's in a talkative mood after being imprisoned for so long. เกมนี้มันก็ All of ยาก Odin's นะ captives ปริศ can นา be as โง่ๆบางที charmingly มันก็ไม่โง่ voluble เล as ย myself. We have no proof Tyr is truly here. Right. อ่ะมันมีอะไรให้กูแก้ปริศนาอีก That earthquake earlier. You think there will be another one? It's unlikely, but geological disturbances tend to be unpredictable. If the geysers and smell here are worse because of Fimbulwinter, maybe the earthquakes are too? Aye, you might be onto something, lad. Atreus, look ahead. Wow. Now this looks like a city. Welcome to Nidavellir, brothers. Hey, เดี๋ยวเข้าบ้าน dwarves! กันหมดเลยคนแค่ Oh. They're, running away. ไม่หนีเราไงเราเป็นเทพสงคราม An alarm. It'd only sound an alarm like that if I still had my body We don't do and was it. fearing the notion of being detached from it. Why all that for us, though? They are scared. Most definitely an alarm, I'm afraid. Why is everybody hiding? Stay alert. ถึงแล้วครับมีดาวเรีย Hey, could we talk to you for... any trouble, please. There'll be no help to be sure. อัปเดตแผนที่แล้วนะครับ มาดูแผนที่กันหน่อย โอเคแผนที่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ Best we find the tavern Sindri mentioned on our own, and hope they let us in. Is that a statue of Odin? They must really love him here. Or fear him. Sindri! Hello. I'd return your surprise, but I did know you'd be here. I've got something for you. What is it, dwarf? You know, I'm glad I came back here at least once before Ragnarok. Oh, if these cobblestones could talk. Then they'd have mouths. Filthy, disgusting mouths. Do you mind if I fiddle with your bow? ถ้าคนนี้มีพูดได้ก็คือต้องมีปาก Oh, you are long overdue for a replacement. Taking advantage of certain materials. Ow! Structural sensitivity to sonic vibrations has been something I've been meaning to try for quite some time now. Thanks for, finally trying it. What's it gonna be this time? Patience. I find it's best to see these things, in action. Whew. There. Oh, take aim at that gate there. But before you loose, say, Ski Alpha. สกีออนฟอร์ Ski Alpha. Yaffa.
Well, I certainly didn't expect you to disturb half the creepy crawlies in need of Valir. How was I supposed to know they were there? Right side! Incoming! Behind you! Look out! Okay, so, Derlin, At your Sindri, service. any idea where the โอ้ยครับ tavern หิน is? ชุดชีวิตนะตอน Do นี้ I ใครโทษสามารถ look ซื้อ like หิน I've ชุดชี ever วิตได้ been to แล้ว a จาก filthy tavern? แท็บไอเทม The พิเศษ sewer ข you อง just ร้าน punched ค้า a พี่ hole น้อง through seems promising, ไอ้ though. คนแค่เนี่ยนะ For you. หินนั้นใช้ได้ครั้งเดียว It นะครับสามารถ should ซื้อชี lead วิต to แก่ the ตัว other ใน side of ค the วาม city. ตายอ๋อ It's not like you're able to open other doors around โอเค here. ครับจ้ะ So this lockdown really is because of us? Oh my, yes. Odin's grip on this realm is so firm, any outsider is considered a threat. Sounds like an Odinism if I ever heard one. Till we meet again. หินชุบชีวิตธรรมดา Best of luck. Any outsider is เดินทาง considered ต่อ a เลยนะผ threat. ม Is that to protect the dwarves? It sounds like it. But knowing Odin, there's sure to be an ulterior motive. Well, everyone's hiding on this side too. Odin's occupation of this realm has its hooks in deep. But there aren't any guards patrolling. We're clearly no threat. Why hide? Resist and you're made an example of, to keep the rest in line. Self-preservation can outweigh bravery for even the strongest of folk. Fear keeps them safe and alive. This looks promising, right? That's like a house. If he's here, maybe you should let me do the talking. You. Well, we don't want to intimidate him. You're tall as a tree and you have a severed head on your head. None taken. Fair point, though. Very well. I think that's him. Hello? Watch yourselves. Apparently, there are intruders about. Oh, that's us, I think. พวกกูเองแหละไอ้ที่บุกรุกเข้ามา Well, if you're planning on killing me, at least let me finish this song. ถ้า That alarm ตาย was ก็ just the perfect. ขอเล่นด We're น just ตรี looking หน่อย for a นะผม friend เป็น of คนที่ Named มีความเป็น Derlin ดนต Well, รี we ขั้น both สูง know that's not true. Derlin's got no friends left. But if that's all you need, head out the back way there, and you'll see the safety office just across the river. Just don't go making trouble for the rest of us. And while you travel through this realm, maybe you could clean up the head's mess. What mess? Later, brother. นั่งเรือไปทำภารกิจของเดอร์ลินนะครับผม I wish to hear of this. The rig's in the bay. Head. งานของแอสการ์ดเริ่มแล้วนะครับผมไปทำขอเหมือนไซด์เควสเลยใช่นะปิดแท่นขุดเจาะเหมืองนะครับผมเสร็จขึ้นละมันก็จะให้เราทำเควสตรงนี้ต่อแล้วไงให้กูเข้าไปใหม่คืออะไรวะอ๋อไปทางนู้นอันนี้มานี่ Sorry, one more thing. Although, these are gifts I'm giving to you, so I shouldn't be sorry and you should be thankful. Anyways, here, please be careful. It's beautiful. Thanks, Sindri. It is beautiful, isn't it? It's also very useful.
you'll be able to find anything your heart desires with it. Really? As long as your heart desires the locations your father and you decide and plot to travel together, then yes. It is a compass. Ah, but a beautiful compass. Now scamper off. เข็มทิศบอกว่าเข็มทิศคนแค่นะครับผมสามารถนำทางเราเนี่ยไปยังเป้าหมายได้นะครับ โดยกดด้านซ้ายของปุ่ม Hashtag เพื่อดูแผนที่นะอ๋อก็จะเป็นอย่างนี้แท่นขุดเจาะเหมืองมี3 อันCome. A boat cannot be far. ก็จะมีข้างบน Earlier, Sindri made it sound like Durlin was some sort of rebellion leader. Doesn't sound like anyone's following him. Was being the key word here, brother. I saw a dock back there. Maybe there's a boat we can use to get to Durlin's. ไม่มีอะไรไม่รู้นะครับเลยต้องมาเก็บอัพฟิเวอร์เก็บเงินนั่นแหละถ้างั้นเหมือนกับเราต้องไปตรงนี้แหละไปยังที่บันทึกนะบันทึกอันนี้แต่ถ้าให้มันนำแผนที่ก็คือกดอันนี้โอเคเข้าใจแล้วเหมือนกับเราต้องไปตามทางก่อนเนี่ยโอเคครับไปลุยเลยมีหีบไม่หีบของว้าวเหมือนเราสร้างประตูนี้ได้นะเราวางได้โอเคมีแผนที่แล้วเนี่ยเราสามารถวาร์ปมาได้เป็นประตูวาร์ปนะThere's a building just past these rocks behind me. Maybe we should head that way. Those bloody mining rigs. What about them? The Skald is right to blame me for them. They were my idea. If you've got the time, they're in the bay just beyond this tunnel. I'd particularly appreciate us checking out the mining rigs in the lake to the right. You can see the smokestacks from here. ความอารีนะผม But if you don't want to explore now, เปิดเผยแผนที่ it ใหม่ looks like แล้ว Durlin's place is through that open gate to the left. เอาละครับตรงนี้ So, Open which way do World we go? จุดแล้วเราจะไปทางไหนอันนี้ก็จะไปนู่นด้านนี้ก็จะไปจุดเราไป We could ทาง prepare นู้น more ก่อนนะ before rescuing Tyr. เฮ้ Up ย to เดี๋ยว you. อันนี้มีอะไร
เครื่องดื่มน้ำค้างนะครับผมเพิ่มรูนถาวร2 หน่วยได้ดีเลย Mimir, were you really the one who had those rigs built? Odin wanted the dwarves under his control, and, well, ต้องจุดต่อ I convinced him he could buy their allegiance instead of demanding it outright. A trade agreement of sorts. One of the mining rigs is here? See the smoke above us? That's where we're headed. Let's see if we can't shut it down. โอ้มีอะไรอยู่ตรงนั้น One less feathery spy. ดวงฟ้าครับบนดินเริ่มแล้วคืออะไรวะเนี่ย Wow, there's a lot to explore here. อ๋อ Kinda nice to be out of Midgard for a bit, huh? แล้วก็ข้าว Poison! Right back! อะไร I felt that one, brother. อุ้ย Left way! ไปเล่นเอาเงินนะครับจะตายแล้ว Poison! เลิกเลิกก่อนLeft leg! ตายว่ะโอ้โหช่วยชีวิตครับเร็วเร็วช่วยชีวิตกูโอ้ยเก่งมากนะตัวนี้ต้องยากแต่ On your right! Behind you, brother! Yappa! โอ้โหน่ารำคาญจัดเลย Left flank! Poison! มาโต้ตัวเดียวมาโต้เยอะแล้วมาจริง Come on, get up, โอ้โห brother! เอาเรื่องว่ะง่ายๆเลยครับการปิดแท่นปิดต่อนะครับเฟิร์สลอง
Perched up high! Knock him down! Incoming! Above you! ดีแล้วเฮ้ยทำไมไม่โอ้ยผมมั่วแล้ว Nightmare! Behind you! The Alpha! Ừ. ตัวที่มันเข้ามาโจมตีเรานะผมไม่ค่อยกลัวผมก็ต้องหลบก่อนWatch your right! Left side! Incoming! แต่ว่าตัวเองก็เหมือนเราค่อยๆเล่นRight side, incoming! อะไรวะอยู่นี่ This is the last. หลบได้ดูนะลูก The rig's likely chock-a-block with materials that could help us. I'd grab whatever it spits up in the process. โอ้ไม่ยากไม่ง่ายไม่ง่ายเลยครับผมอันนี้อะไรดูละเป็นเพียงนะกดสามเปรียมนะครับผมการจุดไฟเราจะหมดแล้วอันนั้นอะไรโอ้โหอ่ะมาของน่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวเราเก็บเลือดหน่อยก็เอาตรงนี้ค่อยๆหน่อยรู้ละจะลองครับไม่ได้หรอในเวนี้ครับมันต้องให้เราหยุดเป่าปฏิกรณ์นะครับเราก็ไม่
ไม่ได้กลัวร้อนเลย If the dwarves agreed to the deal ปิ with ด Asgard, แท่นขุดเจาะเหมืองแล้ว why ครั did บ they 1 blame you? I talked them into their own exploitation. They made their choice. Work or die is not a choice. I only made it seem so. What you just picked up there is pure Svartalfheim สามาร ore. ถครับของได้ด้ It วย won't be of use in the rig anymore, but perhaps our Huldra brothers could craft something from it. กิ้งก่านี่คืออะไร Father, is it always moral to kill something that's trying to kill you? Yes. Well, there you have it, lad. อ๋ออ๋อจริงๆก็มันจะมีอุปกรณ์เนี่ยคอยช่วยเรามากมายเลยนะผมก็เพิ่งรู้นะผม Taking a break before visiting Durlin? Very wise. He can be a lot. ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดและคราฟได้นะครับผมฟื้นฟูการมึนงงนะครับผมเมื่อจับศัตรูขณะมึนงงจะได้รับระเบิดพลังชีวิต ตอนนี้ก็เหมือนกับเสื้อทุกตัวของเราเนี่ยสามารถอัปเกรดได้นี่คราฟได้นะเสื้อใหม่ Hey, what happened to all the armor we made you already? I used it. Well, maybe try to make this one last longer. I will not. ขาดแร่ตรงนั้นก็อัปเกรดได้นะเพิ่มความบ้าคลั่งมากขึ้นเพื่อนๆต้องเลือกชุดเอานะว่าจะเอาชุดอะไร Be safe. ตอนนี้ผมเอาเท่านี้ก่อนลองดูนะผมเราจะวาร์ปไปตรงนี้เพื่อต่อก็ได้นะหรือว่าไม่ใช่นะอ๋อนั่นคือจุดที่เราอยู่นะครับแล้วอันนี้ก็เป็นจุดประตูเนรเวียแล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งครับยังไม่เปิดเข้าใจแล้วมาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเราต้องไปที่แท่นขุดเจาะที่2และที่3ที่อยู่ฝั่งนู้นนะโอเคตอนนี้ก็ผ่านมา1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับผมใครที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกอล์ฟวอลของผมนะครับจะเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับในคลิปที่2นี้นะครับโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวค่อยมาลุยกันต่อแล้วกันนะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ